Tahukah kamu, kenapa bulu kucing sering rontok? Tapi sebelum itu klik tombol subscribe dan like video ini. Oke, terima kasih. Kucing mengalami rontok bulu berlebihan saat musim semi dan musim gugur. Ini adalah respons alami terhadap perubahan suhu dan peningkatan atau penurunan cahaya matahari. Biasa juga dipengaruhi oleh kesehatan pada kucing kamu seperti alergi dan infeksi kulit. Oh iya, jika kamu suka kucing tulis nama kucing kamu di komentar.